Diam. Ke Kuta, ke Kuta, ke Kuta. Barangan ke Kuta. Bos, cantik, Bos. Rayu, Bos. Mbak, ke Kuta, barangan. Keliling-keliling, Mbak, Kuta. Sama bos, sama bos saya. Siapa, Bos? Ah, hancur. Bentuk rai lagi dak, Bos? Kalu nak jingok sekali jingok, bukan wong Bali, bukan. Wong dusun ya, Bos, ya? Dari negara mana, Pak? Where do you come from, Pak? Benar? Benar, benar, Bos, Peter. Oh, what's your name? What is your name, Pak? Miss, Miss, Miss. Yes, yes, yes. Miss. Eh, jangan ganggu bos saya. Jangan ganggu bos saya. Sana, sana. Sana, sana, sana. Pengemis ini banyak gaya pula. Jangan ganggu bos saya. Dia lagi ngerayu cewek. Sana, sana. Nggak ada duit recehan kita. Duit kita duit besar semua. Sana. Walking, walking. Walking, walking. Pak. Eh, pengemis. Lecet, Pak, belum makan. Eh, denger. Bos saya ini wong kayo, seplek banget, idak pegang duit receh. Pak, bos saya idak pegang cash, jangan ganggu, jangan ganggu. Pak, receh. Aduh. Eh, pengemis. Bos saya pakai kartu, idak pakai duit. Oh, pakai credit card. Nggak ada. Ah, wong kayo. Dia paling